Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Тӥни «Москоысь иворъёс» нимо рубрикамы. Тӥ адӟиськоды, ми вуимы Тула улосэ, бен. Тӥни тӥ адӟиськоды, Мускоысь удмуртъёс урмыса, бен, бичало узыез но горыез. Тӥни, пожалуйста. Со Аня, тӥни со Олёш, Кияр Олёш. Олёш, ӟечбур. Кыӵе мар мылкыдыд, мар малпаськод? Адӟиськоды, соослэн дырзы но ӧвӧл милемын вераськыны. Ольги, ӟечбуресь, мар вералоды? Ӟечбуресь. Мар вералоды таӵе мынон-ветлонды пумысен? Ну, туэ туж далтэмын узы. Я. Бен, ну, шумпотӥсько та палан но боры будэ шуыса. Удмуртилэн уйпалаз шер пумиськись мар ке, татын нош быдэс луд кисьтэмын, пазьгемын кадь боры. Но узы вылысьтыз вылаз. Тӥни лёгаса кошкиськом ни ми сое. И жаль потэ, бен-а? Бен. Валамон. А зэм ик, адямиос шуо, тӥни табере та узы сэрен, тӥ малпаськиськоды татын, Тула улосын удмурт колониез усьтыны? Ну, вань сыӵе, конечно, малпаськон, бен. Сыӵе кызьпу арама туж чебер, собере шедьтӥм ини вӧсяськон кыз, но со вӧсяськон кыз котырын бакча, конечно, но бакчаез палэнтоно луоз, одно ик кызэз мозмытоно, котырак вуд лэсьтоно. Ну, вань, вань сыӵе, бен, малпаськон. Туж умой. Бадӟым тау интервью сётэмдылы. Номыр понна, выльысен пумиськытозь. Тау. Ӟеч луэ. Ӟеч.